рахмет сізге, рахмет достар. Хайырлы кеш, хайырлы кеш баршаңызға да. Шушы матур бірінші яз мейрамы білен сіздің үшін күңілден құтылысым келе. Хамінді сіздің үшін тағын матур жырларымның бірсін сізге біле кетем. Ұнатмағыз достар, ұнатмағыз. Yazmış şakırasın yırak seferlerge Karşıla aşı jiller ise de Rehet baytuğu tuğan jirlerge Yaldırap yata küzge yullar Kırılır paylar da jiti Рахмет.